Los vamos a poner en el Ah, bueno. ¿Neta? ¿Cómo se llama el camello? ¿Cómo se llama? Ruth, no quiero, no, ando bien lleno. Un saludo por detrás que casi no se ven. Ándale. Tingui, tingui. Así da, grábale. Un cuchillo. no le diste vuelta a la cara. ¿Quién? ¿Qué? A ver, Ruth, ven. ¿Te ha contado un Ah, eso los tenías que hacer.